¿Sabías que están acusando a un comercial de McDonald's de no ser inclusivo? ¿Qué? ¿Qué? ¿Cómo? ¿Nani? Lo que sucede es que hace una semana en la cuenta oficial de McDonald's en Japón revelaron un comercial estilo anime muy tierno de 20 segundos en el que vemos a una familia conformada por un padre, su esposa y su hija cenando un combo McDonald's. El video se hizo viral en un solo día. Algunos creyeron que este era un intento del gobierno para fomentar la formación de familias en contra de la baja natalidad del país. Y hasta aquí no hubo ningún problema. Sin embargo, en Occidente no lo vieron así, y en especial las personas de la comunidad LGTB, ya que varios comentarios negativos llegaron criticando la falta de inclusión en el comercial, y esto se debe a que presentaron a una familia tradicional. A pesar de esto, las críticas siguieron apareciendo, pero fueron opacadas ya que muchos fans del anime en el mundo le echaron el ojo a la madre del comercial, y ahora ella es tan popular que es conocida como la MILF de McDonald's. Si no me creen, vayan a redes y encontrarán varias